Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. As Romke heart dat we eefkes nei buorman sille, fleant er al gau foarút. Mar hy komt ek like hurd werom, want hy seach dêr in robot. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. In robot op in motor. Tomke sit by de tafel te kleurjen. Ynienen heart er in frjemd lûd. Brom, brom, knetter, knetter, klinkt it yn 'e strjitte. Wat is dat foar lawaai, Cornelia? Dat is buorman Johannes. Hy hat in motor kocht. Ik tink dat er in eintsje te toeren west hat. Sille we eefkes nei buorman ta, Cornelia? Ik wol dy motor graach sjen. Ja, goed. O ja! Ik bin ek wol nijsgjirrich. Romke draaft de doar al út. Af, af, af! Ik sis wol dat jim der oankomme! Romke draaft it paadsje del, dan in eintsje oer de stoepe. Al gau stiet er by buorman op it hiem. By buorman syn garaazje stiet in grutte swarte motor mei sulveren pipen. En by de motor stiet ien yn in glêd swart pak. Hy hat in glimmende keale holle. Oh, wat in grizelige man! Wat docht dy man by buorman syn motor? Dan draait de man him om. Dy, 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 dy man hat gjin gesicht! It, it liket wol in, in, in robot! Romke wurdt tige kjel, want hy is deabenaud foar robots. Mar Romke wurdt noch banger, want de robot begjint te rinnen. Hy komt nei Romke ta. De robot wol my pakke! Ik moat hjir wei! Romke draait him om en sa hurd as er kin, fleant er mei de sturt tusken de poatsjes fuort. Help! De robot komt my achternei! Ik moat gau nei Cornelia en Tomke! Oeh! Op 'e stoepe sjocht er Cornelia Romke? en Tomke. Hé Romke, wêr giest do sa hurd hinne? Buorman wennet de oare kant op, hear. Der is, der is in robot by buorman yn 'e tún. Hy wol my pakke. Je moatte der net hinne gean, hear. Hy is hartstikke gefaarlik. Wat is der by buorman? Wat, wat seit Romke no, Cornelia? Ja, eh, Romke hat it leau 'k oer in, eh, in robot. In, in robot? By buorman? Oh. Dat, dat kin toch net, Cornelia? Ik tink dat ik wit wat Romke bedoelt. Kom mar mei, Tomke. By buorman op it hiem sjogge se gjin robot. Der stiet allinne in man yn in learen pak. Hy docht krekt de helm fan de holle. Dêr is Romke syn robot. Dat is net in robot, dat is buorman. Hoi buorman, meie we dyn motor eefkes besjen? Ja, wis. Kom derby. Ik ha krekt in eintsje te riden west. Wat in stoere motor! Tomke besjocht de motor oan alle kanten. Wêr, wêr is dat bakje foar? No, sjoch, dêr kinne je yn sitte. Dat hjit fan in sydspan. Oh, motorride liket my prachtich. Oh, ik soe ek wol op in motor ride wolle. Wolst in eintsje mei my te riden, Cornelia? Oh, wol graach. Mei ik dan ek mei? Oei, ja, dat kin net. Ik ha mar twa helms. Ien eh, foar mysels en ien foar Cornelia. Eh, do, do meist in oare kear mei, goed? Ynienen hearre se ien gûlen. It komt by Tomke út de tún. Ik bin sa bang. Tomke en Cornelia, kom no werom. Aansen nimt de robot jim mei. O, earme Romke. Hy is bang foar buorman. O, ik sil him gau ophelje. Tomke draaft nei hûs ta. Romke! By de doar fynt er Romke. Hy sit te gûlen op 'e stoepe. Oei, gau yn 'e hûs, Tomke, dan kin de robot ús net krije. Romke, Romke, der is hielendal gjin robot. Wol wier, ik ha him sels sjoen. Dy man yn dat learen pak, dat is buorman. Mar hy hat net in gesicht. Dat is syn helm. Kom mar, kom mar, dan sil ik it dy sjen litte. Tomke tilt Romke op. Hy draacht it hûntsje nei buorman syn tún. Romke trillet deroer, sa bang is er. Ik doar net te sjen. Is, is de robot der noch, Tomke? Ah, Romke. Dêr stiet buorman, mei in motorhelm yn 'e hân. Wolst myn helm even op ha, Romke? Tomke set Romke op 'e grûn. Foarsichtich set buorman Romke de helm op 'e kop. Mar de helm is fierstente grut. Net allinne Romke syn kop sit deryn, ek syn liif en syn poatsjes. Help! Ik kin der net mear út! Tomke laket. Buorman docht de klep omheech. Oh, is dit net in moai hûnehokje, Romke? Nee, fierstente lyts. Buorman krijt de helm fan Romke ôf en set him by himsels op de holle. No liket er wer op de robot. Mar hy is it gelokkich net. Buorman en Kornelia stappe op 'e motor. Klear? Efkes letter ride se fuort. Wy komme dalik werom. Hoi! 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 Sille wy motorke boartsje mei de trekker, Romke? Ja! En dan moatte wy ek in helm op ha. Wy ha ommers gjin helms. Ik wit wol wat. Wachtsje mar. Romke draaft yn 'e hûs. En wat hat er op 'e kop as er wer bûten komt? In itensiederspanne fan Kornelia. En hy hat ek ien foar Tomke meinommen. Dit is ús helm. Ja. Wy binne robots. Goed. Ja. Motor robots. Ja. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De klomp. De klomp. De klomp. De klomp. Stimpe, stampe, stompe, Maaike stampt op klompen. Stimpe, stampe, stekker, klompen, klasse lekker. Ja. Ja, oh. Pake hat in skatkaart makke en ferstoppet no de skat. Ho, ho. Pier en Marieke moatte dy dan wer opsykje. Mar dat... Oh. Dy Romke. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fratsen wurdt Ferline is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Pake oppakt. Pake sei dat pake piraat west hat, no? Haw ik dat sein? Oh, dan sil it wol sa wêze. Hie pake doe ek in skatkaart fan in skat op in eilân? Ja, fansels. Dat is altyd sa mei piraten, no. Ja, wy hienen in geheime skat. Of geheim... Ja, Sjoch, ik wist him wol te finen fansels. Mar foar in oar wie sa'n kaart in hiele puzel. Kin pake nochris sa'n kaart meitsje? Oh, miskien wol. Ja? Ja? Mar dan moat ik earst in skat ferstopje. Ja? Wol pake dat dwaan? Wy hawwe wol in skatkiste. En dan dogge we der ek wat yn. Wat bosjild of sa. En, en wêr moat ik dat dan begrave? Hjir yn 'e tún? Oh, is te maklik foar sokke knappe speurneuzen as jim. Yn it parkje. Kin pake in moaie kaart meitsje mei al dy paden derop en sa. En de fiver. En as in oar my dan sjocht, dan bin jim de skat kwyt. Pake moat it op in plak dwaan dêr't gjinien komt. Goed idee. Ha, myn âlde piratebloed begjint wol wer te streamen. Ai, ai, kapitein. Ik sil it jim net maklik meitsje. Kom mar op mei dy skatkiste. En in skeppe moat ik ha. In oere letter binne pake en de bern al yn it park. Earst kuierje se dêr wat om. Pake makket in sketske fan hoe't de paden rinne en siket stikem-wei in goed plak foar de skat. Moai. Ik ha it wol sjoen. No gean jim it park út en wachtsje by de yngong op my. En my net beslûpe en stikem sjen wat ik doch, hè? Oké. Nee, dat dogge we net. Pier en Marike drave it parkje út en se gean by de yngong op in bankje sitten te wachtsjen. Nei in healoere is pake der noch net. Wat duorret it lang? Pake rint net sa hurd mear. Nee. Mar sa fier sil it dan net fuortgien wêze. As er mar net fallen is. Sille we oars eefkes sjen? Stikem. Ja, ja, dat soe net, mar oké. In lyts eintsje, parkje yn. Slûpe. Dit is ek al spannend. Dy âlde piraat. Ik sjoch wat. Dêr. Sjoch. Oan de oare kant fan de fiver. Dat is him net. Dêr stean mear minsken. Plysjes. Dat binne plysjes. Mar pake is der ek by. Sjoch dan. Plysjes? Soe der wat gebeurd wêze? Oh, Pier, wy moatte derhinne. Wacht eefkes. Oh, se stean dêr gewoan te praten, tink ik. Der is neat mei pake. Prate? Se nimme him mei, jonges. Sjoch dan. Hy hat de hannen op 'e rêch. Yn de boeien. Oeh, ja, do hast gelyk. Se pakke him op. En sjoch dêr, fierderop, stiet in plysjeauto. Oh, dêr bringe se him fêst hinne. Kom mei, gau. Wat wolst dan? Helpe, pake befrijde. Hey! Oh! Hey! Te let! Se ride al fuort! Oh, hjir pake! Wêr bringe se him hinne? Nei it plysjeburo, tink ik. Se sille him wol opslute. Opslute? Ja, yn de sel. We moatte der ek hinne. Nei it buro. It is hjir flakby. Pier en Marike drave it parkje út. By it buro op it plein stiet de plysjeauto foar de doar. Sjochst wol, se binne op it plysjeburo. Doarsto deryn? Ja, fansels wol. Wy ha ommers neat dien. Net sa skiterich. We moatte pake helpe. De doar stiet iepen, we kinne sa yn. Dêr yn de hal, dêr stiet in plysjeman. Gean no mar foarop. Ho, wêr sil dit hinne, jonges? Dag menear. Uh, wy sykje pake. Se hawwe him oppakt. Yn it parkje. Zo, is dat jim pake? Ja, dy is hjir krekt yn de sel set. Dat is net sa moai, hè? Mar hy hat neat dien. Nou, jongeman, sis dat mar net te gau. Dat sille wy earst ûndersykje moatte. Stikem kostberheden yn it parkje begrave. Dat is net normaal, wol? En dat neame jim neat? Hm? It wie mar in spultsje. Pake wie piraat en wy soenen de skat opsykje. Hmm. It ferhaal wurdt hieltyd frjemder. Hat dy pake fan jim syn ferstân noch wol? Hm? Jawol hear. Hy kin sels ek hiel moai ferhalen fertelle. No, doe dan mar. Dan moatte jim jim ferhaal ek mar dwaan. Ik sil jim derhinne bringe. Hy wurdt no ûnderfrege. In oere letter komme Pier en Marike it buro wer út. Mei pake en it skatkistke. Dat wie op it nipperke. As ik jim net hân hie, hienen se my opsluten. Se woenen net leauwe dat it mar in spultsje wie. Se tochten dat ik in boef wie dy't de bút ferstopje woe. Ja, mar pake, in piraat, dat is toch ek in, in boef? Ja, dat is wier. Hoi! Ja. Stikken. Stekken. Stikken. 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 De bril leit op de stoel. Hoe komt dy bril no stikken? Der hat ien op sitten en ek noch in hiele dikke. Ja. Mei de auto, mei de auto nei ús beppe ta. Op 'e bank achteryn moat ik de riem om ha. Doar ticht, motor oan, riem om, dat is hiel gewoan. Doar ticht, motor oan, riem om, hiel gewoan. Mei de auto, mei de auto nei ús beppe ta. Op 'e bank achteryn moat ik de riem om ha. Doar ticht, motor oan, riem om, dat is hiel gewoan. Doar ticht, motor oan, riem om, hiel gewoan. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No.